Right, dyma ni. Sorry am yna pawb. Bach o problemau technegol. Ond gwestai heddiw yw Stephen o... Mae wedi bod yn gwneud streams gyda ni ers spel nawr. Helo Josh a Rosin D. Cool chi di addasu un o'r emoticons yna. Nice touch fanna. So yeah, cool. So ni'n mynd i cario ymlaen gyda cyfres Crash Bandicoot 2. Sori bod ni bach yn hwyr heddiw, oedd cyfarfod wedi redig drosodd, a just bywyd y fe. So, Stephen, sut mae bywyd y ti yn y lockdown ma? Yeah? 1 munud. Right. Croeso I Stephen, nawr ni gallu clywed ti. So, o'n i jyst yn gofyn, Stephen, sut mae lockdown... nawr chi trwyddo. Mae pawb yn gallu clywed, ond oedd chi ddim ond nawr mae fe'n gweithio, so... Just adio at... Prynhawn da. Cool. Sim lot I nawr. Na? Na, dwi ddim yn gadael y tŷ llawer. Na? Na. No. So, wyt ti wedi cael ei... Beth... Mae hwnna'n cwestiwn dda. Beth yw furlough yn Gymraeg, Stephen? Am gwestiwn. Saib swydd, I don't know. Saib swydd. Fi'n hoffi'r cynnig. Na I gadw fe'n saib swydd. So, sut mae... Wyt ti wedi cael dy saib swyddo? Nid yn swyddogol. Oh, okay. Does dim digon o laptops sy'n fynd rownd. Okay. I weithio o gatre, felly dwi'n just aros am laptop gwaith. Okay, so ti yn swyddogol, wel ti dal yn cael fel tal a popeth, ond just matter o aros am yr offer I gallu neud swydd ti. Dwi'n newydd cael fy payslip diweddar, ond mae'n just union yr un peth. Ah, fantastic. Dim ymdrech. Okay. Wel, gobeithio mae'r Awr Retro yn ystod ni'n mynd I trio wneud stream dyddiol a mae fe bach o dianc o'r holl sefyllfa mewn ffordd a gallu trafod pethau sydd ddim just yn yr pandemic a'r virus a pethau. Felly, gobeithio mae'n rhywbeth sy'n gallu rhoi gwen ar y chwyneb. Ddim yn gwybod os mae hwnna hyd yn oed yn bosib, ond nawn ni drio yn gorau. So, Steve, unrhyw newyddion ynglyn â fel gemau fideo neu unrhyw beth diddorol ynglyn â hynny gyda ti, Stephen? Stephen? I'll be there nôl nawr. Furlough, argenad. Ond hoffi term Stephen yn well. Argenad. Rhaid fi. Na. So os chi'n gwylio, a chi argenad, be chi di bod yn neud I pasio'r amser yn ystod y cyfnod anodd yma? Fi di neud yr un peth 2 waith. Stephen, ti'n ôl gyda ni? Sorry, mae'r we fi'n torri mas. Mae we pawb yn chwarae fyny. Heb arfer. Wel, ti'n byw yn yng Nghas Newydd dal, neu wyt ti'n aros gyda brawd yng Nghoedion? O na, dwi dal yng nghanol Cas Newydd. Right. Wel, dwi'n tybio falle mae lot o bobl yn cystadlu am yr un... Mae pawb adre. Falle dyna yw e.
Netflix a Disney Plus fi wedi clywed yw'r ddoi peth mwyaf poblogaidd yn ystod y... Mae'n dda iawn. Ie. Be ti wedi bod yn gwylio te? Simpsons. Simpsons. Ti methu mynd wrong gyda Simpsons. Simpsons a Family Guy. Os ti'n rhoi'r ddoi gyfres yna i fi, mae oriau o bywyd i yn gallu just treulio yn gwylio'r ddoi cyfres yna. O na! 30 mlynedd o'r Simpsons yn oes. Oes, yeah. Oh my gosh. Un a fi. Siwmai gwrtheir. Josh, gweithio PS4 cysgu repeat. Ie, fi'n credu dylai ti'n neud Cris T o hwnna. Dyna'r fath o thing ti'n gweld ar fel crysau T pobl. Wel, mae gen i Cris T Baby Yoda yn dweud... Oes e? Eat, levitate, repeat, rhywbeth yna. Gwych. Baban Yoda. Yoda. Yoda bach. Dwi heb wylio'r Mandalorian eto. Na? Fi heb chwaith, fi'n gwybod pam fi'n dweud e fel sioc. Fi ddim, wel, fi'n fan eitha newydd o Star Wars, felly fi'n teimlo, o leia fi wedi dal fyny gyda pawb, ond na, fi ddim wedi gweld Mandalorian chwaith. Beth oedd yr un arall? Rogue One, oedd hwnna'n un cyn Mandalorian, oedd e? A Star Wars story, solo Star Wars, fi ddim yn cofio. Trademark yn dod. Josh, wel, dyna ni. Siwmai gwrtheir. Be chi'n gwylio? Os chi'n gwylio'r stream nawr, be chi wedi bod yn gwylio cyfresu, ffilms... Na! Mae'r fideo cwpl o eiliadau ffio, felly dwi ddim yn fi'n gwybod. Wel, ddoi gafon ni Lynette cosplay ar y stream yn trafod ei channel Twitch newydd hi. Ti wedi gweld fideos hi. Mae'n person really diddorol. Mae'n neud pethau fel celf. A mae'n neud stuff fel cosplay a mae'n storio'r hefyd, storio'r proffesiynol. So mae'n neud bach o bopeth, mae'n creadigol. O'n i'n dweud mae gwylio streams hi yn neud i chi ymlacio, mae bron fel, beth yw e, myfyrdodi, meditation. Mae rhywbeth sydd yn ymlacio chi achos just gwylio rhywun yn tynnu llun yn araf ond yn siarad mewn ffordd fel ymlaciol. Mae'n amseru neis os ti eisiau just mynd i os ti wedi cael diwrnod prysur neu llawn stress. Mae'n dda. Mae'n dda i'r enaid. Wel, mae pobl yn dweud ASMR, yn dweud nhw? Ydy, a mae hwnna'n peth mawr. Dwi ddim yn... Nid dioddau efo hynny, ond dwi ddim yn... Na, mae'n swnio fel rhyw fath o... Pan mae unrhyw fath o abbreviations, ti fel arfer meddwl bod e'n rhyw fath o symptom o rhywbeth. Os dwi'n dweud o doctor, mae gen ti ASMR, byddai'n crwstio. Actually, achos mae fe fel anagram o MRSA. Os ti'n meddwl amdano fe, yr un llythyrennau. So, gall rhywun dyslexic gwrando a meddwl, oh my god, a wedyn na, actually, mae just yn pobl yn siarad yn agos i'r mic. Mewn ffordd ti'n ymlacio chi. Mae Ross yn di dweud, neu os ti eisiau stress troi mewn i stream fi, mae Ross yn di yn neud streams hefyd, a mae fe'n chwarae lot o Fallout. Yr un newydd, fi ddim yn gwybod beth yw e, sgen i ddim y gêm, ond mae streams fe'n wych hefyd. A mae talent gwych gan Ross yn di o chwarae fel secret
player o fel Rocket League, mae fe'n wych. Wel, mae ddim yn cudd, mae fe wnaeth e thrasio pawb, ond wnaethon ni noswaith Rocket League, a oh my gosh, wnaeth e sgorio fel 30 gol. Credu ni di colli Stephen am gyfnod. No, mae'n iawn, daw e nôl. Mae wastad yn dod nôl. OK, mae Gwrtheirn yn gwylio Bang The Office US a llawer o YouTube. A fe gen i os hwnna'n fel wrestler. Wrestler mae Josh yn gwylio, mae wedi dweud hynny. A fi eisiau trefnu noswaith gemau fideo wrestler. So, gawn ni weld os ni'n gallu unau trwy defnyddio fel emulators a chwarae fel Super Nintendo neu Rosin D yn hoffi WWE hefyd. Felly, ie. O, mae'r... ti nôl. Diolch beth am hynny. Mae'r we ar genad. Mae'n ffain. O'n i'n dweud, Stephen, ti wastad yn dod nôl. So, nawn ni ddim poeni. Oedd Josh jyst wedi bod yn trafod y ffaith bod yn obsessed gyda wrestler a WWE, a mae Rosin D yn hoffi wrestler hefyd. So, ond mae Gwrtheirn wedi bod yn gwylio Office US, Bang a llawer o YouTube. Rhaid dweud, o'n i'n addicted. Ges i app yma o'r enw Mobdro, a oedd e'n fel un o'r rai sy'n probably'n dodgy, a fi ddim gyda fe ragor, ond oedd e un ar... oedd e fel Moonwalk. Oedd e un ar ffôn Android, a oedd un fel channel arno fe, oedd e just non-stop streams Office US. Oh my gosh, o'n i'n caru... Fi'n credu fi wedi gwylio'r holl gyfres cwpl o weithiau drosodd, achos oedd e fel ar loop. So, o ti jyst yn tuno mewn i'r stream yna, oedd e wastad ymlaen, ond fi'n credu mae fwy o beit i comedi Prydeinig yr Office. Ond mae y rhywbeth ynglyn â Steve Carell yn y rôl yna sydd yn wych hefyd. Ie, wel, maen nhw'n rhaglennu hollol gwahanol. Ydy, hollol wahanol. Ie. A mae'r egni'n wahanol yn dyw e. Tiod mae rhywbeth eitha unigryw ynglyn â comedy awkward lletwyth Prydeinig. A un o hoff comedies eraill fi'n gwylio, fi wedi bod yn gwylio, yw The Peep Show. Oh my gosh, mae hwnna... Just yn caru'r humor yn hwnna, a just yr scenarios ar... Ond, gallai... Dyw comedy Prydeinig ddim wastad yn cael ei deall mewn diwylliant fel yn America. Na. God no. Ross yn dweud no, God no. Dwi'n caru The Office, ond dwi'n hoffi teledu Prydeinig mwy IT Crowd yn. IT Crowd yn wych hefyd. Beth yw no, oh God no, Ross yn di, ynglyn â beth wyt ti'n dweud hynna? Mae'n diddordeb i fi gwybod. Diolch Lynette am rannu y stream. Mae'n wych. Office US. Ti ddim yn hoffi Office US? Beth? Ross yn di. Fi yn caru fe. Fi'n hoffi'r ddoi. Beth chi wedi bod yn gwylio Afterlife? Ricky Gervais
Afterlife. O hwnna'n rhywbeth... O na, fi di wneud yr un peth dwy waith. The Office US, na, mae'n dod o'r show. Mae'n casau Ricky Gervais. Okay. Yeah, I suppose mae gyda fe personolaeth Marmite. Ricky Gervais. Wel, yn ymwedig pan oedd e'n host o'r Oscars a'r Grammys a beth bynnag, oedd e was. Mae fe'n fan mawr o bod yng nghanol yr drama. Stephen's back again. Come on, JD's back. Beth yw barn ti ar Ricky Gervais, Stephen? Mae Rosin D yn cysau transphobe. Yeah, fi'n credu mae'n drist pan mae pobl yn... Ricky Gervais? O'n i ddim yn ymwybodol bod yn transphobic o gwbl, ond... Mae Graham Linehan wedi dweud pethau rhyfedd yn diweddar. Yr un nath ysgrifennu The IT Crowd. Yeah. A Father Ted. Mae wedi dweud pethau cas yn diweddar. Oedd e? Am pobl trawsrhywiol. O, ma'n andrist. Fi ddim yn... Wel, pam dwi'n ffeindio allan pethau fel yna, mae'n neud i fi meddwl lot llai o nhw a dechrau mynd off nhw, achos mae bod... mae just drist bod pobl yn trio denu sylw trwy actio, dweud pethau transphobic, neu falle bod nhw just yn transphobic neu homophobic neu beth bynnag. Mae'n drist. O'n i ddim yn ymwybodol bod e oedd e yn transphobic. Ond... Dwi beth i clywed. Na. Mae'n trio bod yn doniol. Mae'n dweud pethau edgy anyway. Ydy. Ond fi'n credu mae lot o comediwyr yn ffeindio fe anodd bod o'r ochr o'r llinell. Mae ddim yn cyfieithu yn dawn. Fi ddim yn trio cyfieithu, ond maen nhw'n mynd yn bell. Mynd rhy bell. Gyda'i fel beth maen nhw'n dweud. Felly, sydd yn drist. Oh. Ballasg fyna. Porcupine. Beth ti'n galw porcupine? Ballasg. Fallasg. Ballasg. Beth? Yw'r Cymraeg am porcupine? Roi e yn y chat, achos dal i hoffi IT Crowd, yr actorion sy'n neud y sioe. Ie, mae Richard Ayoade na, iawn. Mae'n wych. Ti di gweld y pryd mae fe'n mynd â comediwyr o gwmpas y 24 hours thing yna? Travel Man ar Channel 4. Yeah. Travel Man, dyna ni. Dyna'r un. Mae Josh yn mynd, ond mae yna quiz hwyrach hefyd. Ydy, so 4:00 os chi o gwmpas a chi ar gael, mae quiz. Mae Josh wedi creu quiz. Mae fe ar Facebook, Menter, blaen BGTM. Os chi'n chwilio amdano nhw ar Facebook. Mae'n dechrau yn 4:00, dwi'n credu. Felly, Aeth o we lawr, wythnos diwethaf. Nes i dechrau'n quiz, roedd i methu gorffen y quiz. Aeth o we lawr am tua awr neu rhywbeth. Dyna fy esgus. Ballasg? Ballasg. Waw. Ballasg yw enw porcupine yn Gymraeg. Ballasg. Dwi'n siŵr ble nes... Ballasg. Da iawn. Ble nes i ddysgu? So, mae'n... Animalarium. Mae'n mynd i bod avatar newydd. Mae hwnna'n gyffroes. Pobl glas, Pobl glas. Pobl gleision. Y gleision. Sa'n gwybod ble ni'n mynd gyda hwn. Y pobl glas yw'r Smurfs, surely. Smurf. Tal glas.
Dwi'n credu nes i wylio'r avatar cyntaf unwaith. Dwi heb weld e. A mae hynny'n like degawd yn ôl. Yeah. Oh, Nitro. Oh! Pobl glas cathod. Ie, mae hwnna'n enw da. Mae'n disgrifiad eitha da o avatar. Beth am... Nes i weld rhywun ar-lein cafodd tatŵ dros ei gorff i gyd i edrych fel... Na. Ie, felly oedd e'n glas gyda Oh stripe. gosh. Os dwi'n ffeindio llun, wedi gallu rhoi yn y chat. Bydd hwnna'n cool. Pwy sy'n fod yn gwylio Killing Eve? Dyna chi gyfres. Na, nid Killing Eve. Stephen, ti wedi bod yn gwylio Killing Eve? Na, dwi heb. Dyle ti, mae'n cyfres gwych. Dwi'n ddiog. Fi'n gwybod pob tro fi'n siarad gyda ti, Stephen, fi'n dweud mae rhaid ni wneud rhywbeth Pokemon. Ond... Dwi heb gorffen Pokemon Shield eto. Na? Wel... Yn teimlo bydd e'n cool i wneud fel marathon stream rhywbryd. Ti'n diwrnod lle chi yn gwybod chi'n rydd, a ti'n yn dibynnu os mae pethau, ond mae Philly Fest ar-lein nawr. Dydd Sadwrn y 6ed fi eisiau dweud? Na, wait a sec, fi ddim eisiau droi'r dyddiad wrong. Sorry, Mehefin y 6ed, a dwi eisiau gweld pob hwyl, Rosin di, diolch am popio draw. Hwyl fawr. Hwyl fawr, ffrindiau. Hwyl fawr. Fi'n eitha hoffi'r effaith y dail yn y cefndir, mae'n cool. Ti'n gweld ar stream, ti'n gallu gweld fod yna sydd yn symud. Anyway, beth yn ni'n siarad? Right, i wneud falle stream o gemau sydd gyda fersiynau Cymraeg o'r gêm. So, o rai ni'n gwybod am, yn amlwg mae Destructivator 2 nes i gyfieithu hwnna fel mis yn ôl, a mae hwnna wedi cael ymateb eitha da. So, ar gyfer platform, ond falle wneud fel cwpl o nhw, trio mynd trwy tipyn bach o bob un, achos naeth Kieran sydd yn di. Fi'n gwybod, Kieran yma heddiw? Wyt ti yn y chat, Kieran? Mae Kieran, oedd wedi wneud Minecraft a Pokemon yn cael fersiwn Cymraeg. Ni wedi wneud stream Pokemon Cymraeg, Pokemon Coch. Ond bydd yn good i gael fel diwrnod lle ni just yn wneud streams o gemau sydd gyda fersiynau Cymraeg. So, hyd yma, ni gyda Pokemon Coch, Destructivator 2, game syml o'r enw Moo Move, lle chi'n hyrdio'r gwartheg i cyrraedd byrn gwair. Dyna yw'r game. Peidiwch cnocio dwywaith, so don't knock twice. Y thing arswyd, so falle nawn ni wneud hwnna'n hwyrach ymlaen achos ni ddim eisiau i pobl sydd ddim yn hoffi stuff arswydus gwylio fe os mae ddim yn addas. Game... Beth oedd yr un arall? So ni wedi dweud Pokemon Coch, o'n i'n meddwl i dechrau. Moo Move. No, actually, Moo Move gyntaf, achos mae'n un eitha syml a gyflym. Wedyn, Pokemon Coch, achos pwy sydd ddim yn hoffi Pokemon, right? A wedyn, Destructivator 2, achos mae bach mwy o fel seithi, ond mae fe dal fel pixelated a it's dim really ots. A wedyn arwain at... mae yna game o'r enw Master Reboot, fi ddim hyd yn oed i chwarae eto, so bydd hwnna'n good i roi hwnna mewn, ffeindio copi o hwnna. Falle bydd ar Steam Store. Stephen, oes gyda ti PC pwerus?
Na. Na, dyna pam ti'n aros am laptop y fe o cyngor. Ie. Oce. Achos o'n i'n mynd i ddweud, mae Epic Games, mae gyda nhw Grand Theft Auto 5 am ddim ar y foment, ond dyw hwnna ddim yn helpu ti. Ond mae hwnna'n ffain. Ni'n mynd i wneud sut ti'n cael Pokemon Coch ydi ar PC. So, mae person sydd... mae Stephen Rule, mae fe ar Twitter. Mae gyda fe... fel... Mae dy fe wefan, ond fi'n credu mae'r link lawr ynglyn â lawrlwytho fe, so falle na i danfon neges trydar i gofyn os mae'n gallu uwchlwytho'r ROM Pokemon Coch ymlaen. Ond ie, mae'n lot o hwyl, achos ti'n gallu cael efelychwyr nawr ar mobiles, bron popeth, really, ar PC, yn hawdd. Felly, o'n i wedi cael lot o hwyl, a mae Stephen wedi rhoi at ei gilydd Excel document gyda'r Pokemon wedi cyfieithu'r Gymraeg hefyd. So Stephen sydd ar y thing. Mae dau Stephen gwahanol sy'n ei pethau bach yn dryslyd. Mae Stephen Rule sydd yn ar Twitter, sydd wedi wneud y cyfieithiad, a wedyn mae Stephen... Turner. Fi'n gwybod, o'n i ddim yn siŵr os o ti eisiau fi dweud enw, ond wedyn o'n i'n meddwl fi jyst wedi dweud Stephen Rule, so dylen ni wedi checo gyda fe hefyd. Mae'n ffain, ni'n siarad am pethau positif, os o'n i'n dweud rhywbeth negatif, fydd yn wahanol. O, diolch Rosin di am rannu'r stream. Diolch mawr. Waw! Beth sy'n digwydd? Mae rhaid fi cofio wneud yr... Sprint jump. Sprint jump, ie. Mae'r fideo wedi stopo. O na. Wel, mae'r zoom down gweithio yn amlwg, ond... Ydy hwnna just y we ti neu ydy'n ochr fi? Ie, mae'n... Oce. Stephen, ti'n gwybod mae brawd yng nghyfraith ti gyda Crash Team Racing? O, ie. Ti ddim gyda hwnna ddo, wyt ti? Na, mae gen i'r Crash yma. Ie. Y main... So, bydd hwnna'n cool i wneud rhywbryd fel noson cymunedol lle mae pobl yn gallu ymuno mewn, gwylwyr. Crash Team Racing. So, ie. Ond falle pam mae pethau drosodd i ti achos ti angen cyrraedd coedion yma. Cas newydd i coedion, ti methu cyfiawnhau hynny. Felly mae Pokemon ffôn. No, sorry, gwrth beth sydd wedi digwydd yw, mae efelychwyr, sef emulators, a chi'n gallu lawrlwytho'r emulators ar ffôn ti, sy'n chwarae, sy'n emulator, sydd yn efelychu Game Boys. So wedyn, mae'r ROM wedi cael ei addasu, so chi'n gallu lawrlwytho'r ROM trwy wefan Stephen Rule, pryd mae fe'n ail lwytho fe ymlaen i wefan fe, a wedyn chi'n gallu chwarae trwy holl game Pokemon Coch, a mae fe gyd yn Gymraeg, sydd yn wych. Jyst yn aros i fe wneud fel yr cenedlaethau arall. Fel, bydde Pokemon Silver... With Pokemon Coch yn eitha syml. Ydi. Wrth gymharu rai diwedd. Ydi, oh gosh, ie. Faint sy'n na nawr? 8? Rhywbeth. Ie. Faint o... Oh gosh. Dwi heb weld pob un eto. So, mae am ddim. Mae fe wedi wneud fel, chi'n galw fe'n ROM hack ieithyddol. So, just ddim cost. O, beth fi ddim yn gwneud y sprint jump. Sorry. So yes, dim cost iddo fe. Mae cost i'r gêm a eraill fel Destructivator a Move, ond son nhw'n costio lot, ond achos taw ROM hack yw fel un answyddogol, dys na ddim cost. Oh yes, o'n i eisiau'r Aku masg yna.
Oh dear. O, bydd well dy fi ddim taro hwnna. O, dyna pam oedd angen yr acw mask. Wy. La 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 la. Ie, beth bydde... Hewyd dwi barod i cyfreithu'r enwau'r Pokemon. Falle bydd yn syniad dda i mi gwneud y symudiadau nawr. Ie, hwnna'n syniad da. Gan pob Pokemon 4 symudiad. Oes. Felly falle bydd na... Faint o symudiadau sy'n List of Pokemon. Stephen, Dwi wedi cael gwaith i gyfieithu game fideo. A falle yn hwyrach ymlaen yn y proses, dwi'n chwilio am pobl i chwarae fe fel playtesters. O ie. So, you just wonder os ddiddordeb dy ti. Neu falle chi'n gallu cael, neu trafod gyda ti beth yw'r game ama, os mae fe'n rhywbeth sydd yn ti'n hoffi wneud. Bydd just yn handy. Bydd chi'n cael copi am ddim o'r game wedyn, a mae just yn help mawr i fi gallu wneud yn siŵr bod y cyfeithiadau yn gywir a bod e'n wneud synwyr. Achos un peth yw cyfieithu a peth arall yw i gael yn llyfn a yn swnio'n oce. A mae hwnna'n wir i unrhyw un sy'n gwylio sydd eisiau falle bod yn playtesters i game newydd sy'n mynd i ddod allan. Wel, mae fe allan, ond mae'r fersiwn ar y Switch yn mynd i dod allan yn y haf rhywbryd. Felly, ie, gael fi gwybod, ni'n gweithio ar hynny ar foment. Yes, dyna'n agos. Ie, mae Discord... O, dyna fe. Dwi newydd checio, mae yna 796 symudiad yn y gemau Pokemon. Really? Oh god. Ie, ti'n dweud hynny, mae dy fi game fideo i gyfieithu 30,000 o eiriau. Io, ti ddim yn creu'r geiriau. Na. O na. Ie, mae fi jyst yn cyfieithu, mae hwnna'n wir. Gen 1, 165. O, dwi'n gallu neud e. 165. Right. So ie, os dwi'n rhoi rhyw fath, bydde ti'n keen i wneud bod yn rhan o hynny? Achos falle bydd e fel y scenario yma lle bych chi'n gallu bod ar fel yr audio chat, ond fi'n credu bydd e'n lot o hwyl i wneud rhywbeth fel na. O, dia, fi'n mynd marw. Na, ffain. So ydy yn rhywbeth ti'n gallu rhoi yn y dyddiadur, Stephen? Na. O, diolch Ross Indy, bydd hwnna'n wych. O, os ti'n gallu, bydd hwnna'n help mawr. Yeah, cool. So yeah, gwrthau dyna'r Discord link fyna yn y chat. Mae Stephen yn cael bach o issues gyda'i we sydd yn digon teg. Jyst yn falch bod e ar gael pryd mae fe ar gael. Ie, beth chi'n meddwl? Wyt ti'n credu bod Crash Bandicoot 2 yn anoddach na Crash Bandicoot 1? Wel, dwi wedi curo Crash Bandicoot 1. A fi. Dyna beth dweud y siwr diwethaf hefyd. O na. O, mae lot fwy o nitros yn y Crash Bandicoot 2. Damn. Rhaid fi weld, mae waith yn dechrau eto mewn 2 wythnos. Ie, pai ffaini. Fel mae lot o amser tan bod ni'n agos at wneud playtesting eto. So, os
os mae fe'n mynd yn ofnadwy bros paifo i ni. Ond bydd e'n help os ti'n gallu, ond os na paifo i ni. Na. So, ydy'r... Oh, nice. Right, mae yna masg yma. Yeah. Dyna ffilm gwych. Y masg. Wel, mae yna 2 ffilm masg yna. Beth? Oh gosh. Game over. O'n i'n chwarae'r gêm yma o flaen fy mab sydd yn 2 mlwydd oed. A dyna yw'r un o'r pethau cyntaf i fi dechrau dysgu oedd mewn llais really dwfn mynd game over. O'n i really freaked out ganddo fe achos o'n i'n fach fel oh my gosh. A fi'n credu dim ond blwydd oed oedd ar y pryd. They just yn mynd game over. A dyma fi, byw ar ffarm yng nghanol nunlle, a mae we fi'n ymdopi yn ar hyn o bryd, fod fi'n cwyno amdano fe trwy'r amser. Mae Stephen yng nghanol y dinas gyda popeth ar gael iddo fe. Cael issues. Ironic, Siamai! O'n i jyst yn dweud yr irony bod ti'n byw mewn dinas prysur a gyda popeth ar gael i ti, really, yn cael problemau gyda'r we, a fi'n byw ar ffarm yng nghanol nunlle, a mae we fi'n ymdopi'n Ond faint o pobl sydd ar dy rwydwaith? Ie, yeah, mae'n wir. Dim ond falle un Netflix, a plant. So, un o'r buddion o byw i ffwrdd o bobl eraill. Falle. So yeah, diwrnod i'r dyddiadur te, Stephen, 6 Heddiw. A dwi'n gallu cloi ti mewn ar gyfer y 6 i wneud marathon stream. Fi ddim di pitcho fe i Bethan eto sydd yn trefnu'r goel. Bydda'n hapus i wneud hynny. O, bydd hwnna'n cool ddo. Fi'n credu mae'r syniad yn un eitha da, achos gallwn ni bod yn annibynnol o pethau eraill sydd yn digwydd. Wedyn, na! Oh, no, fine. Yeah, bydd hwnna'n good. A so ni wedi wneud... Fi'n credu wnaethon ni un stream really hir o'r blaen. Ond, so ni... Achos fi'n credu oedd un o'r amodau i bod yn affiliate, oedd rhaid i chi streamo fel 8 awr mewn un go. Ond, yeah. Fi ddim yn credu ni wedi wneud hynny ers yr un tro yna. So, mae'n diddorol drio fe. Bob. Na! Pnawn dal yn cosplay. Yeah, good. Cadw'n dda. Ni just wedi bod yn chwarae lefel yma, fi'n credu. Neu falle un lefel cyn. Chi ddim wedi colli lot o fel gameplay. Ni wedi bod yn cael trafodaethau diddorol. Ond, yeah. Ni wedi bod yn trafod falle wneud stream really hir ar gyfer gwyl Philly Fest sydd ar y 6 o Fehefin. Felly, os oes unrhyw syniadau gyda chi, ynglyn â beth yn credu bydd yn gweithio'n dda, un o'r syniadau oedd i chwarae gemau sydd gyda fersiwn Cymraeg, a ni wedi hoelio hwnna lawr i'r tua 5 peth gwahanol. So, Pokemon Coch, a ROM hack, Moo Moo Move, Destructivator 2, a
Oh, master reboot. A peidio cnocio dwywaith. Yeah. So dyna'r gemau dwi'n ymwybodol am sydd yn bodoli. Os oes mwy, gael ni gwybod achos ni wastad eisiau ffeindio gemau newydd gyda cyfieithiadau Cymraeg. Right. Dwi'n mynd bach yn dawel nawr am just munud achos fi wedi cael llon bol o'r lefel yma a fi eisiau gorffen e. Oh yes, dyna beth ni eisiau continue yna. Right. Sa'n credu ni gyda lot, really. Na! Ond fi ddim yn siŵr. Fi eisiau dweud ni hanner ffordd trwy'r ail crash, ond sa'n cant y cant ynglyn â hynny. Dyma'n anodd. O, fi wedi gweld y crisial. Na, dylwn ni jyst wedi aros. Ie, siwmai, Ciaran. O'n i'n bach yn hwyr heddiw hefyd. Yn dechrau ta beth, oedd cyfarfod i gorredeg. Right, dyma'r lefel y bywyd ola nawr. Come on, canolbwyntio. Fi jyst eisiau curo'r lefel yma, dyna gyd. Wedyn bydd dy fi save point newydd. O ie, fel dwedodd Ciaran yn y Discord, cwpl o ddyddiau yn ôl, mae Epic Games wedi rhoi mae'r gêm am ddim, mae GTA 5 am ddim ar hyn o bryd tan dydd Iau. So dydd Iau yma, nos Iau yma byddwn ni'n neud stream GTA 5. Mae Owain wedi dweud wrth fi, mae rhaid i chi wneud fel 30 munud cyntaf i gallu ymuno mewn yn y heists a pethau fel multiplayer. So mae dy fi eitha dipyn i wneud. Wel, dwedodd e 30 munud i awr, ond fi'n tybio. Iawn, diolch, dwi'n cael llannu. Neis aros ar gyfer i o jyst a gwaith i gyd o. Ie. Fi'n gwybod y teimlad. Dim byd. Pan chi wedi pasio'r pwynt. Fi'n teimlo fel na tipyn bach gyda gwaith cyfieithu. Achos ti'n just yn dilyn
ti'n neud un patrwm o un peth trwy'r amser. Ti'n dechrau mynd bach yn nutty. Wel, dwi yn, anyway. O fi'n neud nawr. Paned cacen o bobl yn iawn. Mae'n lot o Gmod, Gary mod, interest on it hefyd. Gmod silly a RUINATION rasa. Yeah. Ooh, then unlockers. Mask Waku. Fi ddim yn cael hwnna, mae fe'n llawn nitros. Oh, the continue just right, just fanna. Oh. Ooh. Dash. Sorry, ffôn yn mynd. Cyn I fi meddwl bod chi'n chwarae gêm gwahanol. Just eisiau fe am save point. Ie, bydd y raid train yn gwych. Fi'n hoffi'r syniad o hynny. Dwi'n dweud, y syniad dwi'n o blaen hefyd gyda stream o'n Cymraeg ar Twitch. Down o team creators ar Twitch sy'n neud raid trade lle mae un person yn streamo a dych chi'n raidio'r person nesaf mae wedi cael ei trefnu o flaen gyda amseroedd I streamo. O, bydd hwnna. Mae hwnna'n swnio fel syniad gret. Bendant. Diddordeb dy fi edrych mewn I hynna. Right. Come on. Na! Diolch Kieran. Ie, mae'n anodd weithiau achos os chi'n gwybod beth yw mae'n ffain. Ond os ti mewn cyfarfod really pwysig a ti'n clywed hwnna, weithiau mae pobl fel, oh right, okay. So, yeah, dim ots dy fi, ond... Na. Yeah. O'n I mor chuffed pan nes I ffeindio fe a roi e fel ringtone I fel, mae'n awesome. Yeah. Right, come on. Canolbwyntio. Dwi'n mynd I trio mewn 5 munud gorffen y lefel yma. Dyna yw'r nod.
Reit. Dim chwarae yn bwyty nawr. Wow, fan hyn. Canolbwyntio. Continue cyntaf. Done. Silly. Yeah, fi'n gwybod y teimlad. Credu ni wedi colli Stephen yn barhaol. Stephen? No, dwi'n ôl. O, ti yna. Okay, great. Ni'n wyndro. Ti dal yna. Right, yr ail continue. Great. Come on, mae 2 munud ar ôl. Fi'n mynd i trio neud e nawr. Tension ymlaen. Pwysau ymlaen, sorry. Right. Oh my god. Lwcus ti ddim yn colli bywyd. Yn y bit yna. Ddim yn credu. Na, ti ddim. Right. Beth sy'n hwnna then? Oh my gosh, just play fy'n silly. Come on. Oh. Mae fideo just i dod Alright, peth Stephen. cyntaf weld yw ti'n marw. Alright, Stephen. Ti'n gallu bod yn eitha harsh with you. Na, joke. Mae'n ffain. Ti yn iawn. Fi'n mynd yn fed up o gweld fi'n marw hefyd. Bwga bwga. Dyma'r un, right? Dyma'r un lle fi'n mynd i canolbwyntio a curo y lefel yma cyn gorffen heddiw. Achos dyna yw tynged fe i wneud. Come on, come on. Bydda un bywyd right nawr yn tandi. Mwgwd. Oh. Bron. Okay. Right, dyma fe, guys. I gyd
Bloody monkey. Okay. Fi eisiau'r monkey dod nôl i lladd e. Fi ddim yn trusto fe. Fydd e'n neidio ar pen fi. Oh, fine. Oh, come on! Mae bit yma mor annoying. Fi gorfod curo'r lefel yma, neu byddai just... Byddai'n person hapus eto. Yn lle... Grac. So, just... Dyd e'n clir. Yn grac at fy hun. Nid at chi. Na. Ydy hwnna'n mynd i ail-adeiladu? O na. O ie, bydd e'n. Right. Yn mynd i brysio tro ma. So Stephen, ti dal yna? Dwi'n gwylio'n... Dwi'n canolbwyntio ar y fideo, ond mae'n cwbl o eiliadau tu ôl, felly... Ti'n gwybod. Beth yw Dwi'n hoff methu ymateb. Crash game ti? Yr un cynta. Ia fi. Dyna'r unig game dwi wedi curo. Yn credu mae hwnna'n neud gwahaniaeth mawr i penderfyniad. Oh my god! Sorry. Ah, no. Oh my gosh! Nawr mae'r fideo di dal lan. Wedi dal lan. Dwi'n just clywed tŵn sgrechian. Yeah. Oh my Ond dwi'n god! aros i weld beth digwyddodd yn y fideo. Mae Owain just yn rybio halen yn y brew trwy roi emoticon. O, ti hwnna? Yeah. Oh my god! Ti'n meme. Paid dweud hynny. Cofio pan oedd Rhys Evans di... Oedd gyda fe... Naeth Renat creu meme o fe. A mae'n dweud... Mae Rhys yn meme ond dwi ddim yn gwybod e. Dyna'n funny. Oh. Just anwybyddu'r boxes nawr, right? Yeah. Fel ti eisiau curo. Oh my god! Ww, swnio dda. Right. Stephen, os ti'n gallu dweud wrthi beth mae pobl yn dweud yn y chat, so fi ddim yn amwybyddu pawb. Dy wyneb ti. Wyneb. Okay. Wyneb. Okay. Lunch break. Literally. Okay, continue cyntaf. Done. Monkey ni angen cael nawr. Monkey. Done. Just cymryd amser weithiau. Right. Dyma'r un, guys. Jyst yn mynd i canolbwyntio, cymryd gofal, a peidiwch brysio. Yes, I'll continue. Dyna'n agos. Right, fi'n mynd i cymryd y save.
Na, sori, byddai yn gwell at multitasco gyda amser, ond peidiwch a disgwyl hwnna bod yn unrhyw amser, tiod, na, cyn bo hir. Okay, bydd e'n anodd iawn i... Ie, mae'n anodd iawn i chwarae gêm a roed sylwebaeth ar un pryd. Ie. Dyna pam... Dyna pam... Dyna pam ni angen... Ti'n mynd i bod y person sy'n siarad gyda pawb sy'n mynd i ryddhau fi... Wrth cymdeithasol! Na, fi ddim, achos mae fe'n gwych, achos fi'n gallu clywed beth ti'n dweud yn haws na darllen. Mae grand o wastad yn haws na darllen, so come on. A mae'n neis i cael bach o catch-up mewn ffordd, achos fi'n teimlo, achos ni ddim yn cael y sesiynau misol. Ni ddim really gweld, so fi'n hoffi'r fformat yma, a gobeithio ni'n gallu parhau gyda fe. Os, tiod, o bryd i gilydd pryd chi'n ar gael a chi'n hapus wneud, achos... Ie. Ni'n gwell cael sgwrs wedyn a gallu trafod pethau. Oce, fi di curo'r bit yna. Mae Crash drian ar fe bach yn oer. O, oce. Right. Come on nawr. Oh, silly. Oh my gosh, oedd hwnna'n agos. Okay. Teimlo fi ar drothwy fan hyn o ennill e. Yes! Dyma lle o'n i wedi cyrraedd tro diwetha. Oh, na. Oh, damn. Oh, dyma'r bit really anodd. Cymryd amser, peidiwch. Panico! So, yeah, wel, y syniad yw, mae'r sesiwn misol fel y sesiwn dydd Iau yma, lle ni gyd yn mynd i bod yn chwarae GTA. So, mae'r sesiwn misol wedi troi mewn i sesiwn cymunedol. So, yeah, so dydd Iau ydi Sul. So fi'n credu os mae Owain yn cytuno ac ar gael, dydd Iau yma, ni'n mynd i trio wneud GTA 5. A wedyn dydd Sul wedyn, hoffwn i wneud randau A Way Out. Ond, oh yes. Come on then. So lladd. Yes, yes, fi gallu gweld y continue fan'na. Okay. Yes. Do you know just step in there? Oh, monkey. Monkey. Fi gallu parhau gyda gweddill diwrnod fi nawr. So, diolch yn fawr am eich ymanydd. Sori os o'n i bach yn amyneddgar ac yn grac trwy'r stream I gyd, ond yeah, just dyna sy'n digwydd gyda gêm y fideo pan chi mewn i'r gêm gymaint a chi ddim behaving. Fi'n casau y lefel yna hefyd, ond fi'n teimlo mae rhaid I fi save. So ble ydyn ni? 37. So 37% o'r gêm yma. So yeah. Yeah, diolch Kieran. Yes! Come on! Dyna sut mae'n ei fi teimlo. Yn weddig pan oedd y lefel yna yn anodd. Flip. Anyway. So, bydden ni nôl fori
am 1 o'r gloch. Ddim yn gwybod os ti ar gael, Stephen, neu falle bydd... Byddai'n... O, ie. OK, cool. Mae'n lot o hwyl cael ti yn gwylio a cael chat a sgwrsio. A gaf fi gwybod os mae pobl eraill eisiau ymuno yn y sgwrs ar Discord audio, gael ni gwybod, oedd e'n hyfryd cael y net ddoe. Oedd hi'n trafod cynlluniau hi gyda'i sianel Twitch a pethau nice a mwy o bobl gorau, really. Mae'r Gmod yn really dda am y pethau cymryd os ydych chi ddim eisiau just chwarae prif stori a concentratio. So, ife Gmod sydd yn GTA 5? Ife dyna beth nhw'n siarad am? Stephen, ti'n gwybod am hwnna? Dim syniad. OK. Na fi. Ond fi'n credu mae Gmod, right? Achos o'n i'n trafod GTA 5. Fi'n credu dyna beth o'n nhw'n trafod. Oh no, Gmod yn Half-Life. OK. Fi'n credu oedd sgwrs gwahanol rhwng Ross and D a Lynette a ni di mynd yn cross-wired fan hyn. Sorry. So, sorry, chi'n sôn am 3D games fan hyn a fel... I suppose na, mae Gmod Half-Life oedd hwnna ar Xbox 360 oedd e? Yeah. Anyway. Nawn ni... Cool. Nawn ni gweld chi fori am 1 o'r gloch. A os... beth yw'r dyn nhw fori? Dydd... Mercher fori. Dydd Mercher. Diolch, Stephen. So, dydd Mercher fori. So, bydd ni'n neud Awr Retro am 1 tan 2, gobeithio, os ni ddim yn hwyr fel heddiw. A wedyn... nos Iau, bydd ddim Awr Retro dydd Iau, ond ni'n mynd i wneud gemau cymunedol sef GTA 5. So os oes gyda chi PC a chi ddim gyda GTA 5, mae fe am ddim ar Epic Games tan dydd Iau. So lawr lwytho fe. Mae 'da fi lot o waith i gorffen y tutorial bit o hwnna i gallu wneud pethau cyffroes fel y heists a fel, ti'n gwybod, dwy'n arian o'n banc neu rhywbeth fel grŵp ar-lein. Bydd hwnna'n rhywbeth cool i gallu wneud, sy'n oed i ddweud, ond a gyd yn chatio dros y Discord a popeth. Bydd hwnna'n... Fi'n edrych ymlaen at hwnna. So, mwy o pethau credio level yn GTA gyda Gmod. Beth am Gang Cymru? Dyna'r syniad. So, Rosin, dios gyda chi GTA 5 a chi ar gael nos Iau. Chi'n gallu bod yn rhan o'r Gang Cymru. Dwi'n ceir a dwi'n arian o bancs a pethau. Drwy'r Gymraeg, cwntofan Gymraeg. Joke. Oh god. Iawn, pob hwyl, gweld chi fori. Diolch, carwch yn saff a diolch am wylio a ymuno yn y chat. Mae wedi bod yn hyfryd. Diolch yn fawr iawn i ti, Stephen. Gobeithio bydd ti'n gweithio'n well y fori. Os na, paid ffoni. Mae dal wedi bod yn lot o hwyl mewn o mas. A mae'n neis cael dy cwmni. OK. Gorffen, dyna tune neitha nice. Beth yw hwn, guys? Donkey Kong Country. OK. Gweld chi fori. Tra.